Ndakwanda ni program ya Cruise 5. Lero tukucheza ndi Young MUHAMBA. Young MUHAMBA ndi mkulu wa bungwe la anthu aulumali wa albino kuno ku Malawi. Pa Chingerezi tikuti Association of Persons with Albinism in Malawi. Ndakwanda ya program ya Cruise 5. Zikumwambia. Ndiwona tokoza kuti mwatipeza kuti ticheze. Kwambiri ineso ndo sangalala kuti mwayi umenewu wapezeka ndithu. Young iyo ndi young kuti ayu young kapena ndi young dzina. Adabira mafusadi ina kuti kodi young ameneyu mwakula sopa. Koma ndi dzina la ubada limene anatipasa ku nyumba. Okay, yabwino. Ndipo vuta be kuti tikasinte. Ndi young but so you will be forever young, forever young. Yeah. So tufuna tipeza mbiri zokuta ndi nkhani za albinism kuno ku Malawi. Komanso iniyo ngati president wa association imeneyi. Kwa mwina ndisanafika kumeneko tingodziwa kaeza moyo wako iweyo kubadwa kwako, kukula kwako. Ndimadziwa kunena kuti pali anthu amene ali ndi ulumali wa albino komano mapeza kuti nyumbamo mwina muli anthu ena amene anabadwa amene alibe ulumali wa albino. Nyumbamo mwemo kwanu munabadwa anthu angati? Kwathu tinabadawo anthu atatu. Nyamata ndilipo ndekha oyambirira. Nde kuli asikana ena awiri. Panopanda azimayi bedikoza kunena kuti. Yes. Wachiwiriyo anabadwa ndi khungu lakuda. Siwaja albino. Ali ndi ana awiri ameneyo. Wachitatu anabadwa siwaja albino. Ndithudi. Nde tinabadwa anthu atatu. Awiri acha albino, mmodzi oli siwaja albino. Makolo ndacha albino kapena saja albino? Makolo anga saja albino. Bambo anga saja albino, mai anga so saja albino. Ndithudi. Tsopano iwe kukhala first born kubadwa mmene muja nkuyamba kukula pamene unadzazindikira kuti ine ndinosiyana ndi anzangawa inali nthawi yanji moyo mwako? Tinenebe kunena kuti ndili wang'ono be ngati zaka kuyambira 6 7 ndi pamene be ndinayamba kuona kunena kuti tima issues tina tikubwerapo. Makamaka chimene ndimayang'ana kwambiri ndi mmene ndikuchezera ndi anthu ena like ma youth azizanga. Ndimatha kuona be kunena kuti kunali ngani yotchulidwa mayina kusakhala bwino. Komanso nthawi zina pakakhala kuti pali nkhani ya mpira tisewere mpira pena umangodabwa kunena kuti akukusiya banja antena aja kusewera mpira. Nde kuyambira age imene 6 ndi pamene ndimaona be kunena kuti attitude ya anthu apapa ikusiyana ndi mmene akupangira treat anthu enawa. So pamenepo ndi pamene no ndikafusano lese makolo kunena kuti what is happening. Nde makolo amandilibisa mtima kuti iwe usadandaule, you are capable. Ine ndithokoze kwambiri makamaka chifukwa chonena kuti ngakhale nthawi yathu ifeyo mene timakula knowledge information inali yochepa kwambiri. Komabe chifukwa chonena kuti ineyo kumbali yanga mai yanga ndaphunzitsi. Komanso bambo anga so ndionera kuti ndozindikira amatha kundiuza information ina kuti ndizitha kudziwa. Apapa anthu akupanga zakuti koma iweyo usadandaule. Makamaka bambo anga so anatenga mbali kwambiri kunditeteza kuti anthu asandipangiza chipongwe. Nde ndinenebe kunena kuti kukula kwanga ngakhale anthu ena amakhala ndi attitude yosakhala bwino koma anthu amaopa chifukwa amazoti pana uyu tikampanga chakuti bambo aje apanga china chake sigwira. Nde mwachitule ndingonena be kunena kuti kuyambira zaka 6 kumapita uko pamene ndinayamba kudziwa kunena kuti kunja kuno anthu aje albino amasalidwa. Ndaona tanzanga mavala zolandira. Takuma novala zolandira toka. Enda vaso za bear. Amene akulipatsira program imene ipano pa TV ndi pa radio. Inu mavala alembaulira ndi advancement. Imene ndi apa mu logo yathu ndi imene. Association of Persons with Albinism in Malawi. Logo yathu ndi imene. Ne chifukwa chonena kuti tikugwira ntchito makamaka so ndi anzathu aboma. Nde kuti mbali inayi Malawi technical support imachokera kuti kumene kubomako. Komano apa munga tibungwe of course ndi bungwe loyima paloka. With a full capacity kuti ntchito timagwira bwino and so it's run by persons with albinism. Ineyo monga president munthu aja albino, vice president munthu aja albino, secretary koma
tinenebe kunena kuti ntchito zathu za chalubino sitingagwire tokha. Yes, of course. Pamfunika be collaboration. Yes. That's why tili ndi boma. Mbali ina iso tiso ni mabungwe ina amene timathandizana nawo. Kula Beyond Care. Akulanza to standing voice. Kuli mabungwe ambiri. Chabwino. Tibwerera kuti timve zambiri za apam. Komano nango kuchira chidwi kumva za kukula kwako. Chifukwa chonena kuti anthu amene amatusa sewere mpirawo anthu amakhala ndi maganizo onena kuti mwina khungu lanu limene limaonekeramo ndiye kuti lili fragile kwambiri kuti mwina olo kungolikoka choncho khozozo kuti munthu wasubuka mpakana. Okay, ndinenebe kunena kuti tikayang'ana albinism kwambiri ikukamba nkhani za pigmented melanin. Kodi melanin ndi chimene chimakutsa munthu azooneka ndi khungu lakuda. Exactly. Melanin ndi pigment imene imathandizira kunena kuti skin izipangidwa block ku sunlight. Nde chifukwa chonena kuti munthu acha albino amakhala kunena kuti ali timati mutation. Mutation nde kuti tipa genes tina tantupi mwa munthu sitinaende bwino mmene timayeneka kukhalira. Nde gene imene ijaiyo panga melanin chifukwa tisalowe scientific kwambiri komabe tingofotokoza kuti anthu amvesesete. Ka gene kamene kakhala kunena kuti kasokonekera. Nde kuti melanin niso amakhala kuti wasokonekera production yake. Nde melanin imene imapezeka mu hair tsitsi mu maso imakhala so very crucial kumbali ya kukula kwa maso development. Makamaka retina timati retina maso amakhala ndi retina kucha kumapangika image kucha. Komaso khungu la munthu ndiye anthu akamanena kunena kuti skin ya munthu acha albino mukayikoka chonchi kuti ndiyo kungosendeka sizoona chifukwa chonena kuti nkhani imene ikukambidwa ndi nkhani ya skin color koma kukhwima kwa thupi ndi chimodzimodzi and ma layers ya skin amene ali pa inuyo olo munthu ina aliyense ndi munthu acha albino ma layers onse aja alipo kati makamba za epidermis kati mati chanchani umapita kumusi chili chonse chilipo koma nkhani yayikulu imangokhala yachani ya melanin ya kala kuti skin kala ikusiyana ndi zina komanso pali zina zimene munenazo kuti mwina ndoti maso mwina apena pake sana pangike develop bwino facha kuchema kwa melanin iko so zoti anthu amene ali ndi khungu la albino ndoti melanin yawo alibe kapena ndi ochepa. Pali ma types osiyana. Pali type ina yonena kuti melanin amakhala totally absent ngati mene ndili ineyo. Nde paliso type ina ya albinism imene melanin imakhalapo koma imakhala yochepa kwambiri. Nde muzaona kunena kuti pali anthu ena amakhala skin wa albinism koma skin yake imaoneka ngati brownish choncho. Danthauza kuti melanin kaja kalipo komabe ndikoperewera. Danthauza kuti munthu amene ujayo so skin cancer imamupanga yani imapanga affect maso so zimampanga affect. Nde tinenebe kunena kuti melanin yo anthu ena amakhala naye olo inuyo tipite mbali ya anthu okuda muzapeza kuti munthu wina ndikuda kwambiri melanin amakhala naye kwambiri okhathamira kwambiri munthu wina owezuka ndiwo kuda uja melanin amasiyana ndithu kuti owezuka uja amakhala kuti melanin wake ndiocheperako kusiyana ndi koma chifukwa chonena kuti melanin yanuyo it's normal it's normal ndikuti olo even munthu owezuka uja azikhabu no bwino protected from the sunlight. Okay. Tipite mbuyo pena kuti pireso patsogolo. Mbuyo mwake nafuna ndive mwina fuso ndilovuta kuti niyo mungayanke momwe mukozongotunikira makolo anu onse anabadwa akhungula kuda koma kukabereka mwana wa khungula cha albino. Anazilandira bwanji ndizovuta tu mmakukamo kukhala ndi mwana oti ndi wakhungula cha albino pamene sino acha albino pena mwana ngati kodi chenjenje chili kandi chani iniyo ndameme kudziwa tsaono za melanin koma makolo anu anamvetsetsa zimenezi kuti ayi ndi melanin amene. Ndinene kuti kwathu kunalibe ma issues. So far ineyo sindina kumbali ya ine kukula kwanga sindinanze kunena kuti makolo anga kapena bambo anga kapena ndani anadandaulapo koma zimenezo zimachitikadi tili ndi ma cases otero ziloziloli ndalandirapo kesi yonena kuti kuzomba alipo abambo amene akunkana mwana wa albino wababa chifukwa chonena kuti mwana uja
akunena kuti iyayi kwathu alipo kwathu unali akaladi kuti akaladi kwathu ndiye mwana uyu timudikire kaye mwezi timuone si wacha albino mwanayu mwina ndi mkaladi mukuona ndiye kuti paliso anthu ena amanena kuti iyayi akayambana ndi akazi awo munagona ndi munthu wacha albino nchifukwa munabereka mwana uyu si wangayi mwamvesesa nde zinthu zija zimachitikabe. That's why ifeyo monga mabungwe ngati apa mtiri ofunikira kwambiri chifukwa ineyo ngati munthu wacha albino ndikamayankhula zimene zijazi anthu amamva mwachidwi kuti zinthu zichokera kwa mwini wake experience alinayo munthu umene wadusira ndi anthu aja kumakhala kusavuta kuti apange grasp information ija nde izizi ngati zimafunika unena kuti pakhale timati understanding albinism session yokuti anthu ngati amene aja aphunzise unena kuti kodi albinism imachokera pati kholo lalimuna komanso kholo lachikazi akozokati alibe albinism koma amabereka mwana wa albinism chifukwa chati munthu kuti akhale wacha albino amatenga majenzi kwa amayi ndi abambo ndekuti ngati munthu abada wacha albino amatenga mutated gene imene ili gene yoruma imozi kwa abambo imozi kwa amayi koma chifukwa abambowa ali ndi gene ina yabwino timati dormant gene dormant gene je makanga ikupanga mask gene ina ija ndiye munthu uja amakhala kuti wacha albino ukuso amayi aja chifukwa ali ndi dormant gene imapanga mask gene ina ija amakhala ali bwino koma chifukwa choti munthu uja watenga uku ndi uku ya albinism ukuso munthu uja amazakhala kuti alibe dormancy ya nkhani ya melanin mwamvisesa chilichonse pathupi pa munthu functionality iliyonse imayenda m'majensi kaya tikambeza mimba mmene mulidi kaya ndi ubongo chilichonse chimene munthu ali nacho formation yake imatengera m'majensi nde kumbali hard drive yake ya munthu ndi imene software mu chromosome tikapita ku cell ku biology tipita ku mitochondria tikafukula muja muli ma chromosome mmene mukafukula mmene ya chromosome ija tambasula DNA imene paipa jampa pali ma genes kose pamene paja kuti chilichonse cha munthu chimachokera pati mmene momo imene ndi molecular biology tisapite kwambiri koma nkhani yake imakhaidi ngani yake imene tisapita kumeneko tingasokoneze anthu ambiri nguphatiza so ile ngosokonezeka nawo koma mufuna mutitsimikizire unena kuti ndizotheka munthu oti ndi wakuda kukhala malamodzi ndi winaso wakuda nkubereka mwana wacha albino zotheka ndithu kwambiri popanda kuti pachitika kena kake kuti kachinyengo kena kake ya kwambiri bwino ndithu okuda awiri kukhala pamodzi mwana kubereka wacha albino zotheka kwathuko zinachitika bwanji ineyo and it's a very peculiar case ifanira kuti makolo onse akuda ana atatu awiri acha albino mmodzi wakuda onsewo banja limodzi mundione ineyo mukaone bambwanga exactly ngobe ineyo mundione komanso ndekuti mmene muneneramu popeza molecular biology lisaloyeko koma ndizotheka kuti mayi wacha albino bamba wacha albino kukabereka mwana oti si wacha albino tikakamba mayi wacha albino ndi bamba wacha albino kukabereka mwana wabwinobwino ndekuti mukayiona tree diagram ija mupiteso kawiri ndekuti mukamba zonena kuti mwana wacha albino nzimayi wacha albino ali ndi ma dormant cells ndi ma mutated genes wacha albino yu nzimayi osewa ndi ma mutated genes nzibambo wacha albino osewa so ni ma mutated genes ndekuti anthu aja anausi amene atabereke musimu akuyenera kukhala so wacha albino ma mutated genes koma nkhani ngati imene iso takhala tikumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa nthawi zina zake tiyerekeza anthu awiri acha albino abereka mwana okuda ndekuti pamene ponso we come in kuti tisolve ma issues ngati amenewo chifukwa sinanga nzibamboyo ndekuti aziona kuti aya nzimayi zaenda bwanji komano biology tikapita ku biology kuti ma tree diagram acha ndi amene amatiuza zonse unena kuti uyu ngadali okuda uyu wacha albino for example munthu okudayo ali pawiri ndikuti akuzokhala ndi ma dormant genes ukhaukha alibe
gene. Mutated gene. Yeah. Chifukwa choti ulibe mutated gene uyu munthu wacha albino ndiye mukapanga 3 diagram ya mzapeza kuti anaosa akhalabe abwinobwino. Sinanga ukuku kulibeko gene kulibeko mutated gene. Koma sono nanga akakhala kuti ali ndi dormant gene ndi mutated gene. Mukapanga 3 diagram mzapeza kuti 50% ya anachi akwena okhala acha albino. Koma imene timati probability. Yes. Sizikutanthauza kunena kuti akabereka ana 5 ndiye kuti awiri akhala acha albino. Imakhala probability. So izizi ndizama jinsi sizoti wina kalowelerapo kuti kapena kaya anachita wamulodza winayo chanchani kuti uyabereke mwana wa albino. Palibepo kulodza. Sinyanga zimenezi. Maishu zamenewo ifeyo timakhala nthawi ndi nthawi tikwasopa. Anthu kugana alipo anthu ena olubambo awo anathawa kumene akula ngati ineyo size ineyo alipo atakana bambo kuti sizingatheke ine amene wasiyananga wina wake alipo mudzi muno ndichita chipongwe kuti yayi nthawi zambiri blame imapita kwa amayi ineyo pasimo naende bwino ana amene wasiyanga ndimwe mnakagona ndi munthu wacha albino nchifukwa sechitika izi osadza kuti iweyo amene okhalamo uli ndi kuthekera kuti mkhoza kukhala nthu ni mwana wacha albino ngakhale uli wakuda bwinobwino kwambiri. Ine ndi wacha albino. Yes. Ananga osisi acha albino. Mukunena zona? Ndiye inu simmakayikira kuti mayi zikhala bwanji pamene? Pamene popo ndiye kuti zikutanthauza kuti mzimayi is either ali ndi mutated gene ndi dormant gene. Yes. Kapena abwaya ali ndi dormant gene. Ndikuti ananga kukwazibwera kuti sacha albino. Koma sizikutanthauza kuti nsogolo sindingabereke mwana wacha albino. Zikoza kutheka. Ngati mzimayi ali ndi mutated gene. Koma chifukwa choti dormancy jaikumpanga kafa ndekuti zikoza kutheka kuti nsogolo kuzapezeka gene ya mutated gene cha yabwera kumbali kwa ine kusoma mutated gene awe. Ziweza anthu azizimvesa ndithu. Azizimvesa ndekuti munthu mwana akuzobadwa wacha albino. Lero tuli nkalasi lero kuli ma mutated gene mudavako za mutated gene dormant gene chromosome. Tikamatuka pano mundi pasi certificate kuti adaphunzira. Koma chimene tikufuna kutimiza ndi chakunena kuti nkhani yakubereka mwana wacha albino kapena ayi sizopepetulana sizamatsenga sizachani ndizotheka ndithu pamene munthu ulilipo uzidziwa kunena kuti and you can't even control it. You can't. So ngene kuti ayi mwina pokakwatira ndikasankhe mkazi mwina wakuda motere otenchani you can't control it. You can't. Alipo anthu ena acha albino atengana ukha. They have loved each other. You cannot control that. You cannot control that. Ali esamkandufu. Chabwino. Ayange mukuzilongosola bwino kuti zinthu zitu. Ndi munangowerenga kapena ena akadakuwuzani kapena ndi nanunso munadya mabuku. Ndinenebe kunena kuti chifukwa chonena kuti ndinapanga za pharmacy. Naye wala kufunsa kuti maphunziro mudafika pati. Okay, kwambira primary naphunzira pa Mlambala primary school. Okay. Nde ntachoka ku Blantyre ku primary imeneyi ndinakapangira secondary school yanga kuzingwangwa. Okay. Kuzingwangwa ntachoka napita ku Chansa College. Okay. Nakapanga za science zanga kumene ku chaka chimozi. Okay. Kena mwana kuwida. Yosatika. Na kuwida chaka chimozi kuchanko. Koma chifukwa chonena kuti ndinali ndi zikumbo ziwiri. Ndimafuna ntabanga law kapena pharmacy. One of the two. The option ya pharmacy yo inabwera kumayambiriro. Ndimene ndinaona kuti ndichoke uko. Ndikapange uko. Ndiye pharmacy mlakapangira kuti College of Medicine. Imene masiku anakuicha kuti ku Health. Yes. Yeah. Kamuzi University of social science. Popoti fed na jogago. Basi munango yoga ndije basi. So munapanga that's degree level imene. Mas ujeni imene ndimati honors degree. Okay, honors degree. Osati masters koma honors degree. Okay, kamphake ka masters. Kamphake ka masters. Sika bachelors ya kumaso sika masters. Pakatikati. Kali ba ulendo opita kumene ku. So pano mungwira ntchito za pharmacy zo kapena mukupanga chani. Okay, panopa ndimapanga
business. Okay, Mapangarani ma pharmacy anga ni ma pharmacy anga made mapangarani as a family. Oh, sure. Okay. So nifanda daba memulongo solera ba muri izizone urisizongowerenga atizi mukuidziwa buno bwino inu munawerenga nkuvetsetsa ndithu rodi munthu uri akhale wachalubino chimachitika ndi chani munazimvetsetsa chimene kwambiri and muli ndizamizo kuti mukuzotiuza zoti mwina mwangosefa kuti tingasokonezeke nazo enafe zambiri zilipo zambiri zilipo tsopano munayambako koma nafuna kuti panopo mulithandize kuti timvetsetse kuti kodi munthu wachalubino moyo wake umakhala utani munanena kuti kuperewera kapena kusowa kwa melanin kumabweretsa mavuto osiyana-siyana pa moyo wa munthu munthu wa ulumali wa chalubino amakumana ndi mavuto anji moyo mwake okay kwambiri ndinene kunena kuti maissues amakhalapo ngati kusowekera kwa melanin ndinakambapo za cancer kunena kuti skin imakhala very vulnerable ku skin cancer chifukwa ma UV rays akamabwera amangopanga heat light yochokera kudzuwa imene amene ali ndi melanin khungu lake limatetezeka kuti light ya dzuwa ija imakhala ndi ukali kwambiri ndiye isamaononge thupi ya ndiye melanin amathandiza zimene zozo kwambiri okay ndiye kuti tikamba za skin cancer anthu ambiri achalubino akumwalira ndi skin cancer okay and cancer ija ikabwera kuti yafika pokuti yafikadi 90% ya anthu achalubino amakhala kuti akumwalira amene akupanga likafa ndi skin cancer ndi 10%. Nde tinenebe kunena kuti skin cancer ndi imene imatizoza kwambiri monga anthu achalubino komanso nkhani za maphunziro ndi zimenenso zimativuta kwambiri chifukwa chonena kuti melanin uja akufunikira kwambiri m'maso nde kuti munthu achalubino kuti aone class pa board zimakhala zovuta nde muzapezeka skulu zambiri anthu achalubino akupereka buku kuti aone ana 5 mwana wachalubino alipompo nde kuti muzapezeka kuti mwana uja chifukwa buku chaderi muligwira chonje kuti alesi aziwerenga pamene ndera anzake akutha kuona pamene wina akufunika muna buku lake kuti alionere pafupi kuti athe kuona bwinobwino kwambiri okay nde mavuto ena akubwera chifukwa cha melaniniyo koma mavuto enaso akubwera chifukwa cha society kusamvesesa kunena kuti munthu achalubinoyo akusiyana bwanji ndi anthu ena chifukwa mukaona kusiyana kwenikweni kukubwera pa skin color koma anthu ena akuzitanthauzira kunena kuti chifukwa choti munthu yukala yake kusiyana ndi ife ndi kuti izi sangakwanise kumabwera ma discrimination yacha uyu sangakwanise kupanga chako tikampasa ntchito isakwanitsa tikampasa manena paja kuti anthu ena amaona ngati kuti amene mwina mwina kuti ndizili mbana naye wala mumpira mucha kuti ndikama yake amene amene mwina thupi yake ndilofoka mu zinthu zina zake pamene ndikala chabe amene yasintha osati kukhwima kwa thupi ya ndakuti muzapeza unena kuti mavuto ena akubwera chifukwa cha zimene zija chifukwa cha society misunderstanding ndikumabwera maminsi aja zikhulupiriro zabodza muzapezeka unena kuti nkhani ya mataxi ija ikubwera kwambiri chifukwa cha anthu kusamvesesa akuona ngati unena kuti munthu ndi wachalubino ndekuti mafupa akewa akhala osiyana ndi munthu wabwinobwino mwayiona nkhani kumene mafupa ndofanana palibe kusiyana kulikonse mkatimu mafupa nofu chimodzimodzi palibe kusiyana magazi chimodzimodzi fupa chimodzi bone marrow chimodzimodzi ndithudi palibe kusiyana kulikonse ndera anthu aja akupita kukafukula manda zinthu zija akusowa nazo sokolowera akugwidwa nde muzapezeka sonena kuti chifukwa cha chimene chija munthu wachalubino wapita kukafusira ntchito akumukana kuti iwe sitingakulembe ntchito just because of ukala ya munthu inu sitingakulembeni ntchito mumafuna zambiri pa ntchito ino sitingakulembeni ntchito ndekuti munthu uja akunkana asaukirabe chifukwa choti he is being discriminated, she is being discriminated ndekuti family yake kuti ayisamalire zikumuvuta munthu uja chifukwa mupezeka kuti munthu wachalubino ntchito ikumvuta kupeza kusiyana ndi munthu wakhungu osakhala achalubino komanso kuti milandu yake isolvedwe court anthu ena akukhala ndi negative attitude maloyers ena munthu wachalubino uyu amavuta sakumuthandiza ma issues ake ma issues ako zokhala kuti tusiye ma attacks okha koma lese pakuzotheka kuti munthu wachalubino walandidwa malo pena pake malo walandidwa koma umboni ali nawo kuti malowo ndi ake
koma anthu chifukwa choti society ikumuderera ikumuonerera munthu uja faile munthu waje albino sakuthandizidwa malo akulandidwa kupitanso kuli goedi olo kwa lawyers ku court sakuthandizidwa tindi makesi zambiri kuti anthu no vakabonde amathandizidwa kwambiri malubino. In fact malubino munthu ukuyambana ndi albino waluza kale mlandu umene woka iwe ndikukuuzani waluza kale zono inu musasinjirire uneno amakukhomererani yayi ndikukuuzani ma outstanding cases ndi ambiri really kwambiri mabwala anthu amanena kuti iyo kulimbana ndi ameneyo ulimbana ndi boma iwe walowa iweyo basi wamene kusuka tulukaso kumeneko ya ayi nditu maissues alipo ambiri maissues alipo ambiri nde mavuto ena akubwera chifukwa cha melanini koma chifukwa choti zinthu zathu zili cross cutting zikukhanga lizikulowa na nde muzapezeka kunena kuti mu society inclusiveness imene ikugambidwa sikuoneka kuti munthu waje albino akayimire chisankho kaya afuna kutenga udindo akumana ndi maissues ambiri kuti apange campaign ija akumana ndi maissues ambiri kumene kusiyana ndi munthu amene asali waje albino kuti akatenge ngongole kaya ndi kumabungo osiyana akuolozani fizi maissues aliko kumene za skill munanenazi munthu akati uwabadwa ndi khungu la albino ndekuti palibe chimene angachite basi kuti kaya mwina ateteze khungu lake kapena za skin cancer kapena za chani palibe chimene angachite njira ilipo nkhani za cancer ndikuti tikukamba za sunscreen lotion titokoze kunena kuti kumbali anza twaboma anayesesabe kunena kuti sunscreen lotion azipezeka anapanga declare kuti sunscreen lotion akhale essential drug ngakhale mavuto adakalipo bitia fotokoza koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti wani munthu ameneyo akuyenera kuti azizola mafuta a sunscreen lotion koma ndinenebe unena kuti sikuti sunscreen lotion uja akazola ndeta ayendeyende pa zuwa apite kulikonse timati skin protection package sunscreen lotion uzole ukhale pa shade usamakhale pa zuwa komanso kuvala zovala zoziteteza za ma long sleeve ndizipewa zipewa chipewa maglasi koma incholandiraso chimenechi ndekuti chipewa chabwino chakhondera bwino choncho osati kapsi yayi ena amati tivale makapsi sinanga chinyamata chinyamata kuti ananga ndizito khanga tekandala kachipewa kakhonde chanje zimezi jazi sizoyenera chipewa chake chikuyenera kukhala ngati chimenechi kuti chizithandizira kuti apart from kubisa mutu chibweretsenso kanthuzi kena kake exactly nde imeneyo ndi skin protection package imene tikukamba sunscreen lotion kukhala pa shade nde tikakamba nkhani ya pa shade mukapezeka kunena kuti chifukwa cha discrimination cha anthu aja albino ntchito zimene amagwira zambiri zimakhala zamminda ndefe timakumanaso ndi mavuto kuti anthu aja tiauze ine munthu zondizikhala pa shade koma ntchito sindikuyipeza mwayona that's why economic empowerment ndi nkhani yofunikira kwambiri pa umoyo wa anthu aja albino chifukwa mukapanga empower economically ndekuti anthu aja azikwanisa kugula zipewa zimene zizitukambazi ma sunscreen lotion zonsezi sizimavuta kuti azipeze yayi ndekuti komanso mukampanga empower economically ntchito imene azigwira izikhala be yofewerako yosampanga expose munthu uja ku sunlight mwamuyika munthu mu office khungu lake likhala la soft la white chifukwa choti munthu uja ali environment yabwino nde maissues athu ndambiri ndikitu pakati apa pakhala pakumveka nkhani za kuphedwa kwa maalbino kusowa kwa maalbino nafuna kudzeko nkhani imene ngakhale makhankhani ya sensitive kwambiri poyamba tikukula kunali chikhulupiriro kuti maalbino si afa amangosowa akuti munamva kuti kuli maliro a albino simudzamva yayi amene achawo si anthu amene aja mankhanga ngati mizimu kali amangoti ngoti wasowa basi ndizoona maalbino amangosowa maalbino amamwalira munthu aja albino amamwalira mandosewa akufukulidwa si anthu oti anamwalira anthu amamwalira aja albino ine ndizamwalira izafika nthawi izo nane ndizamwalira zoti anthu amangosowa anthu anazitengera kuti
amene aja ndendi maminsio zikhulupiriro zaboza zimene anthu amakana zabodza zokuza anthu aja alubino ndi zimenezozo munthu aja alubino amamwalira monga munthu wina aliyense. Nanga izi timamva zonena kuti ayi mwanenapo zoti anthu amakafukula kungula cha munthu aja albino ayi amamupha ayi amatani amatindiza chani nkhani yake ndiyo chani nkhani imeneyi? Okay, tinene kunena kuti pali zinthu zambiri zimene timakhulupirira kunena kuti zimayambisa mchitidwe umene ucha. Okay. Kwina kumakhala kusazindikira. Oho. Umbuli wa anthu. Oho. Kusazindikira. Muzaona kuti anthu ambiri amene amachita zimene zijamakhala maderaso kwambiri akumidzi kucha. Anthu okutibe ofunika begwapasa knowledge awareness ija yamphamvu kuti aziwe kunena kuti mchitidwe umene akupanga usinchitidwe woyenera. Okay. Lack of education. Yes. Komanso poverty. Chifukwa kuti muzapeza kuti munthu uja chifukwa ndi osauka anthu akumunamiza ati ndipangiza kuti tilemera ndi munthu uja akuona ngati kunena takafukula matupi a anthu aja alubino apeza kena kake chifukwa kuti munthu uja ndi osauka. So poverty contributes. Komanso nkhani ya market it's unsolved yet. Nkhani ya market kuti market ilipo pena pake. Anthu aja alubino amakhulupirira lero ndi zinthu zina ulipo kumene amapitisa ndiye kunachitika commission of inquiry. If you remember well ngati yes, nthawi ya ma 2017 boma linali. Yes. Commission of inquiry jaitapangika report la commission of inquiry silinatulukebe mpaka pano. Koma ife we understand kuti report ilo linapangidwa conclude zonse zinayikidwa pa table kuti zinthu zikuyambira apa zikutere. Koma kukhumudwa kwathu monga anthu aja alubino tinabe mpapa president aziko lino tulusani commission of inquiry mpaka pano commission of inquiry amatisautse facha samayankha kunena kuti commission of inquiry 2017 commission of inquiry tikucheza panopo mu 2024 18 19 20 21 22 23 24 that is almost 7 years. Commission of inquiry is nowhere to be seen. Olo kutakhala kuti akapulintitsa kwina kwake pano zitapita litapulintidwa litabwerako sikutuluka fanyani commission of inquiry imene pamene popo ndipo vuta chifukwa sinanga ndi nkhani ya decision ya president kuti achipange achituluse chinthucho ndi a president mwati munafikira president alipo pano wa Dr. Chakwera kwambiri iwo adakuyankhani kuti chani anatilimbikisa unena kuti chinthucho apanga koma sanapange. chikuvuta ndi chani ngati ntchito idachitika kale kungonena kuti tulutsani ripoti limeneyi? Ifeso ndi pamene timadabwa kunena kuti chikuvuta ndi chani komano ifeyo our hands are tied kuti pamene papaso ifeyo tipange motani kuti commission of inquiry pali ma statement ambiri amene tatiusa ma press statement ambiri onena kuti commission of inquiry where is commission of inquiry koma mpaka pano commission of inquiry simatu nde timakhala ndi chikhulupiriro onena kuti so commission of inquiry ikuzokhaso ndi mansa ena zinthu zimene zimavuta. Mukuona ngoti mwina munatchulidwa akuluakulu ena amboma kapena mwina akuopa kuti tikatulutsa tisokoneza zinthu mdzikomo? Anthu ambiri aja alubino amakhulupirira choncho chifukwa mukaonesesa ma issues athu kwambiri ngati albinism political influence imakhalapo kwambiri. Monga ngatiso apa mungati bungwe eti yakhala ikupanga struggle kwambiri so chifukwa cha nkhani za political influence nde timakhala ndi chikhulupiriro monga anthu aja alubino kunena kuti maybe zinthuzi it's political involvement pena kake that's why sizikuoneka mutu wake nde komabe chilungamo chenicheni tingachiziwe pokhapokha commission of inquiry itabwera poyera chifukwa sinanga izo nzonena kuti anthu ambiri timangoganizira koma we don't have the evidence yeniyeni kuti zinthu zikuchokera pati and even market yo sitikudziwa ngati ilipodi kapena ayi koma commission of inquiry ikoza kuyankha mafunso ena amene anthu aja alubino ali nawo. Titani kuti commission of inquiry imene zimene zinapezeka zituluke dziko lidziwe chifukwa commission of inquiry imene inachitika on behalf of Amalawi. For Malawi alisesa ngaonetse kumakapanga ake commission of inquiry uyonso uyo yake anena kuti ayi tiyeni tikhazikitse bungwe ilifufuze kuti chikumachitika nchiyani kuti maalbino aziphedwa azisowa azipeza kuti ziwalo zawo zadulidwa
tiye tikhazikitse gulu lifufuze. Gulu linakhazikitsidwa, linafufuza, linalemba, tapeza izi. Atiwitseni Amalawi sizikutuluka. Tingatani kuti zituluke zimenezi? Ndikuona ngati tikuyena wakhala ndi strong voice. Chifukwa mukaonanso zinthu zambiri za anthu aja Lubino. Zimangokambidwa makamaka ndi muzati ndi apa muyokha imene ikuyankhula kapena mwina abamu ndi mabungwe limodzi awiri. Sofa ngati pakati apapa bungwe limene ndakhala ndikuliona likupanga voice out ndi ifeyo tokha monga apamu. Kalekale lija mata kuona mabungwe ena akubwera poyera. Or even kunjapo Amnesty International yankula chani United Nations yankula koma muzati panopa advocacy ikulowa pasi chifanyana kuti zikuoneka ngati mabunga amene akupanga zinthu ochepa. That's why tikunena kuti anthu akuyenera abwere poyera kupanga voice out my issues. It's not only nkhani za drama resources koma it's a matter of voicing out kuti ichichi kodi chapa pasi chikuyenda zikukhala motani. So if we work together I believe nena zinthu zambiri zikanatha kulongosoka. Mukutanthauza kuti mabungwe akusiyani nokha kuno ku Malawi sakugwirani dzanja ngati mene mayembekezerera. Mabungwe ambiri sakutigwira dzanja amene ifeyo timayembekezera. Nkhani za albinism mwangothamanga nazo nokha ngati association yeneniyo koma kuti ena kuti mabungwe ena amene timadziwa kuti awa amamenyera ufulu wa anthu kuti akhoza kubwera nkuyima nanu imodzi kuti tiyeni tifufuze kuti commission of inquiry report inaenda bwanji ifeyo tayima nanu simukuona zimene zikuchitika yayi. Sizikuchitika. That's why ndakamba nkhani ya political influence. Muzapezekabe kunena kuti mukaziona zinthu zibwinobwino pena pake ndithu pamakakhala timalowa tindale tinati tisazoika bwino. Why is it that kuti ikuyankhula ndi apamu koma mabungwe enawa osewa ambiri wangokhala chete osayankhulapo? Why is it kunena kuti or even kwapa mukonde kuti mumva kunena kuti it's 3 or 4 people who are voicing out my concerns yake. So zinthu ngati izi zikufunika kunena kuti we should stand the way tinalili ngati 2018 ija anthu amamangana kuti okay tipange chakuti chinthu chija chimatheka. Yes. Koma why is it kuti panopa you find kuti the voice is weak? The voice is very weak. Kulira kwa president wa association of persons with albinism in Malawi amene Young MUHAMBA munendo watu wali program ya Cruise 5. Young MUHAMBA ngati president wa bungwe la anthu aulumala wa albino mukuyembekeza zotani kuchokera ku magulu osiyana-siyana mune tiyambe kumbali ya boma tisanafike kwa anthu wamba ngati ifeyo ngati Amalawi. Boma lakhala kunena zinthu zingapo nangofuna ndimvo kuchokera kwa inu kuti chilipo chimene chikuchitika tinadzamva padzana boma likunena kuti yayi tikufuna kuti popeza nthawi imeneyo inali kuti at the peak of kubedwa kapena kusowa kwa anthu akhungu la albino ananena kuti tikufuna tiagulire amati ngati zibangiri amati ma bracelet kuti tikufuna tigule zibangiri kuti anthu amene wazivala kuti at least tizitha kuwapanga track kapena tizidziwa kuti ngati china chikuchitika tizoti munthu anaenda chonchi wasowera apa. Then panadza kamita nkhani ya nyumba kunena kuti tikufuna anthu amene ndi ovutikitsitsa amene sangathe kumanga nyumba zabwinobwino tamangire nyumba chifukwa taona kuti ena kumakati nyumba tosalongosoka zitseko zosalimba ndi anthu angofika kuchola kachitseko wozoti munthu amubamo. Zimene zinachitika? Okay, ndinenebe kunena kuti pali zina zimene zinakwaniritsidwa komabe pali zambiri zofunika kukonza. Okay. Ndinene nkhani ya ma bracelet. Kwambiri ifeyo ngati association tikudziwa kwambiri nkhani ya ma security alarms. Tija tolira tija. Okay. Tokuti inali ngati response yonena kuti munthu akapangidwa atake azipanga place. Okay. Komano kwambiri ma alamu okwanira 5,000 anazagawidwa nthawi ija. Okay. Boma linalija. Komano kwambiri chimene chimavuta ndichonena kuti response yokuti munthu akapanga place kamene kacha ngati ma structures athu response sikuyenda kuti ngati anthu apolisi upeza kuti mwina apolisi umene ali galimoto alibe ma issues ngati amenewo ma logistical challenges ngati amenewo ngapezekabe kunena kuti
ka response sikamaenda mmene kamayenera komanso chinthu chimafunika kunena kuti mabadiri chizichajidwa nde muganizire munthu achi albino ali kumudzi akuyenera kuti azikachaja chinthu chija kapena chikhaini mabadiri maissues amakhala apo ambiri ngati amenewo that's why chinapeza kuti chinthu chija chinangozilala nkhani ya mabracelet yo ndi nkhani be yovutirako ndiyofunika kuiona ati owangozi chifukwa chonena kuti privacy ifeso monga bungwe timapanga respect privacy ya munthu achi albino kuti muzimpanga trace munthu uja kuli konse kumene ali nde kuti privacy eso imene paipo ikubwerapo kuti nde munthu uyoyo privacy yake ikhala pati ali pabanja nde kuti olo aliyense azichita dzoti munthu walowera uku munthu walowera uku it's a matter of kunena kuti anzathu aboma angoonetsesa kuti ma structures athu visibility ya anzathu apolisi pa anthu onse achi albino anthu apolisi aziyang'anisisa kuti chikuchitika ndi chani ma structures ma community structures aja kuwapanga strengthen bwinobwino kumadziwa unena kuti anthu achi albino kuti muzi walipo angati ma issues ngati ameneyo amapanga audit ndithu apolisi aja takhala kuwaona apanga audit ma home audits kuti kodi ujeni family iyi anthu achi albino alipo angati so pamene tikuwandikira nthawi yachisankho nkhani yayikulu ndiyonena kuti anzathu apolisi security akuyenera angoyipanga strengthen for example kuntchisi mandanda afukulidwa mawiki awiri apitawo koma mupezeka kuti apolisi akuntchisiwo information isakuziwa kutena kuti anthu afukula manda and akuyenera kugwidwa anthu amene apanga zimene zozo and we had to gear up mpaka na kuimba phone kwanza to area 30 we understand kunena kuti issue ya kuipanga hando komabe ifeyo monga anthu achi albino timafuna kunena kuti response ija izikhala very quick tikanena kuti pali chakuti kunchisi kuja kunapezeka kuti anthu ena akuwaziwa anthu amene apanga zimezi ife timafuna kunena kuti anthu apolisi azipanga quick response yawo zinthu zazizipanga treat with a matter of agency chifukwa chonena kuti panopa chabwino makeses alipo tili ndi mwayi kunena kuti makeses ndochepa kusogolo ku makeses atatayamba kupanga rising up we should be ready with ma systems onena kuti security ma structures ose akhale vibrant nde tikapita kumbali ya manyumba ndizoona kunena kuti boma lathu lapano pali manyumba linayamba kumanga ife tikamayankhula makamaka we should speak objectively kuona situation imene ili osalowesa pondali nyumba zikumangidwa nyumba zinapangidwa promise ndawi ija ya mbuyomo koma nyumba zinayamba kumangidwa this government nyumba zimene zamangidwa panopa completed it's around 6 city ife monga apa mutu kuthokoza kunena kuti yes nyumba zamangidwa alipo anthu ambiri amene apindula mabanja ena amene timasankha ngati ma beneficiaries amakhala anthu achi albino alimo folo anthu achi amamangira nyumba apindula which zimene cost of living ilili panopa munthu kuti akamange nyumba munthu achi albino mukuona so kuti ena kuti takambapo kale nkhani za economic chanchanizi it's not easy anthu achi athandizidwa of course pali ma challenges onena kuti ife monga apa muti madandaula unena kuti ndalama zimene zimaberekedwa ku manyumba zija zambiri ndi nambala ya manyumba amene akutchulidwa sikugwira chifukwa tikaona mbuyo musemu ndalama zimene zaluzidwa chifukwa ndalama zija chimachitika nchoti chaka chikatha ndalama zija ngati simunazigwiritsa ntchito zimabwerera ku account ya boma taluza ndalama zambiri zimene zabwerera chifukwa cha kuchedwa kakagwiride ka ntchito imeneyi pano pabwezi tukamba za nyumba 300 kumapitawo anzathu apolisi amangidwa nyumba zingati ati 10,000 ndati ifeyo ngati anthu achi albino kuti tukamba nyumba 400 300 at least komano nyumba 60 zikucheperapo nditu kuyerekeza ni ndalama zimene zatulusidwa kuti nkhani ya manyumba imangidwa koma tikutelomo tikunenabe kunena kuti at least manyumba amangidwa siyana ndi mbuyo mmene anzathu anangopanga promise sure mona kambako munangochita motsekula chabe nkhani ya kulumikizana kwa nkhanza zimene zimachitika kwa anthu a ulumali wa albino ndi zisankho
andi ngati munthu oti takhala kuno kumalawi nthawi itali ndithu taona ma election cycle angapo akumabwera kumachitika zimaoneka ngati kuti pali kulumikizana kwina kwake fumu zikuti kampeni jekati yamba kukolera moto nopeza kuti ukuso nkhani zokhudzana ndi kusowa ndi kuphedwa kwa maalbino zambaso kuchuluka kenako anthu akati vota zinthu zakale umadziona kukhala ndizoona zimene zikapena timaona molakwika ndizoona. That is why ngati chaka chinocho tipachiti makhala ndi International Albinism Awareness Day. Imakhala pa 15 June chaka ndi chaka. Yes. And chaka chino tinapanga focus kwambiri nkhani za chisankho. As we are approaching elections tipange bwanji tiende modani. Zimachitika chonchi ife timakhala popeza atakamba kuti Commission of Inquiry ija ndi ndondomeko zina sizinabwere poyera kuti nsika uli pati. Ife timakhulupirira unena kuti anzathu achisankho ena amene akuyimira nawo amagwisa njiro zinthu zija kumaona ngati unena kuti zikhoza kuwapasa mwayi koma mwayi ndi manifesto yako kuti upeze mwayi pachisankho. Of course. Auzeni anthu kuti ndifuna ndipange chakuti ndipanga mwanji ndipanga chonchi anthu akuvotera ndi mmene iwe wayankhula. It doesn't take you kuti munthu akafukule manda a munthu aja albino anthu anamuyala kalekale munthu oti anamwalira 20 years ago konchisi akamfukula lero doesn't make sense. Nde njira imodzi imene timakhulupirira timati anthu ena amapanga zimene zifuna kusaziwa anthu oti afuna imene chisankho afuna kugwiritsa ntchito matupiwa ati akawine chisankho komanso nkhani ya political involvement imabweranso pamenepo chifukwa chonena kuti tikhoza kunena kuti anthu ena akhoza kupanga zimene zencholi ngati ayipise mbiri ya anzawo kuti anzawo aoneke olephera. Ena akupanga kampeni akunena kuti ife tamanga manyumba anthu achalubino tapanga chakuti ngati nthawi ina ya TVB timamvata ife tabweresa National Action Plan ndrama zothandiza anthu achalubino ndakuti pamene ena akupanga kampeni ija ena akhoza kugwiritsa ntchito zinthu zija kuti akhale ngati akuyipisa koma chitetezo sichili bwino taonani anthu amene akusoweramo anthu amene akuphedweramo kulaona singati enacha akulephera which is wrong. Chifukwa ife ngati tikupita nthawi ya chisankho timapempha kuti noti anzathu amene akuyimira agwiritse ntchito chisankho chija popanga preach message yonena kuti anthu achalubino akhalenso ndi mtendere nthawi ya chisankho. Munthu wachalubino asalephere kukavota kapena kuyimira nawo chisankho kapena kulephera kupanga business yake chifukwa chonena kuti anthu ayamba ma-taxi nthawi ya chisankho ijatu paja zimakhala chonchi ife sitifuna zachizolowezi kuti nthawi ya chisankho pajatu anthu amaphedwa nthawi ya chisankho sitikumva zimenezo. Tifuna kuti chisankho chimene chikubwera chikhale chosiyana ndi zisankho zina zonse zimene zinayisa mbuyo. Pempho lanu kwa anthu tsopano amene tikukhala nawo m'makwalalamu ndilotani azikuchitirani chiyani azikuonani bwanji azikuthandizani bwanji? Anthu anzathu ali ndi udindo waukulu chifukwa anzathu andi amene timakhala nawo mu community imodzi akuyenera kuti panga support. Munthu achalubino amumvesese kunena kuti zosowa zake pa umoyo wa siku ndi siku ndizotani. Ngati anthu ali ndi kuthekera kuti ampange support munthu uja ampange support. Akupanga ka business kena kake ampange support amugule katundu amene akugulisa uja ampange empower anthu ena tikamada ndawala kuti ndrama ikuvuta alipo anthu ali ndi ndalama agwize ntchito ndrama zawo zija apange support anthu achalubino amene akuoneka kuti zinthu sizikuyendera. Chifukwa mukampanga empower munthu uja ndekuti mwamuchosa chitonzo chimene ali nacho anthu kumusala kukhala kovuta. Chifukwa economic situation ya munthu imapanga so determine nkhani za discrimination imene zili. Chifukwa ndinene chonchi ngati munthu achalubino alionena kuti ndiopeza bwino ali ndi chilichonse do you think kuti anthu angakhale busy kumamusala munthu uja zimakhala zovuta koma munthu amene ali woperewedwa ndi amenenso amasalidwa so kwambiri. That's the truth, that's the situation imene society yathu ilitiri nde anthu ali ndi udindo kwambiri. Ngati mpali mwayi wangongole apasena anthu achalubino musabweresere ma conditions ovuta kulatero yochita kukhwima kuti munthu kuoneseratu kuti akukaniza kuti munthu asatenge nawo ngongole. Kala anthu ambiri amene akupanga ma business achalubino azikuyenda apaseni apangeni support. Anthu asakhale pasogolo kumasala anthu achalubino
koma kwaphunzitsa anthu amene akusalawo kuti ya izi zimupanga ndizolakwisa ngati munthu afuna kuyimira pa chisankho apasidwe mwayi kuti akayimire chisankho kodi sitili nawo anthu ena achalubwino amene ali kali m'maudindo amene anawinanso ma-AP ili ndi makhansala ndeti kufuna unena kuti society yathu ikhale very inclusive kwa munthu wachalubwino ndithudi. Ayang Muhamba papita nthawi yatali bwanji chikhaleni president wa association imeneyi? Inenayamba mu November 2021. Okay. Ndati ndikafika mu November uyu yakubwera ndeti ndikhala ndakhala zaka zitatu. Sure. Mu nthawi imeneyi masomphenya anu akhala otani zinthu zimene mwina mungani kuti mwatsogolerako kukwaniritsa ngati bungwe komanso mukulakalaka mutafikira potani ngati bungwe? Okay, tinenebe kunena kuti pali zina zambiri zimene tayisesa kumbali yathu. Nkhani yonse ya manyumba imedu kambayi sikuti mangobwera pa yokhaya ndi nkhani yonena kuti ifeyo ngati atsogoleri tapusha kunena kuti manyumba zilongosoke zioneke kuti zikuyenda bwanji. Musayiwale kunena kuti promise ndiyo siyana ndi implementation. Munthu akuzopanga promise kuti ndipanga chako koma implementing iso ndi nkhani ina. So it has taken our voice to implement chinthu chicha kuti chioneke pa ground. Komanso pakadali pano nkhani za cancers mbuyo anthu ambiri amene amalandira chithandizo makankhani za makliniki amakhala akumwera kokha ndi pakati pano tayesesa kupanga scale up ndi anzathu tigwira ntchito ndi anzathu beyond sanity and understanding voice kupita kumpoto northern region pano panthu they are accessing nkhani za cancer chifukwa cancer agent it's not all about sharing the sunscreen lotion or availability of sunscreen lotion. Kumati makhani ma clinic amene anthu amapangidwa check every 3 months. The ma clinic aja timatha kupanga detect cancer kuti ngati ikubwera early on detection. The ma clinic amene tikunenawo kumpoto panopa ma district mose ngakhale ma challenges ndi now komabe anthu akupanga access. Nde komanso tayesesa kulowesa anthu ena makamaka maudindo mosiyana-siyana makamaka mbomamu anthu ambiri tikuyesesabe tikupusha anthu apolisi aja agwira ntchito mboma aja talowesaso anthu ena mu library service anthu ena talowesa living ngati ma civil servants. Nde tinenebe kunena kuti of course ntchito idakalipo koma tikuyesesa kumbali yathu. Mukufuna mutafikira pali zilipo zina zimene mukuona kuti izi zitachita komabe ife ngati association timafuna kuti zinthu zitakhala chonchi kati ndi ma project akuluakulu awa amene tikuona kutsogoloko? Pali ma project ambiri amene timalingalira chifukwa mukaziona zonsezi ngodya yayikulu kuchokera pa economic empowerment. Yes. Muja ndi mafotokoza kunena kuti ngati munthu ali economically empowered oleviniso bungwe lija akhoza kumangoliona kuti kuli apa mu kupanga zake akhale odzidalira pachuma ife zimene timafuna kuti munthu akhale odzidalira pachuma. Ndeti nayi ma program ambiri a economic empowerment amene timafuna tipange pali nkhani za apa musako timafuna titayesa kupangaso kabungwe katukha kuti tizitha kubwerekesa anthu ngongole zinthu ngati zimene timafunanso kunena kuti anthu achalubino ambiri azipasidwa mwayi wa ngongole imene ndimanenera munthu komanso timafuna kunena kuti apa ngati bungwe likhale stable bwinobwino chifukwa pakadali pano bungwe lathu tikupanga rent ma premises athu. Nde tinayiswa ndi malingaliro onena kuti titayesa kupanga build ka office kathu kupanga build factory. Nkhani ya factory inayambika pakanthawi factory ya sunscreen lotion malaimo sunscreen lotion amene tili naye uja amachokera kunja ndezo akavuta sonkhani za forex ndi zinanzi koma likozoma panga kuno sunscreen ya kwambiri pakadali pano tukambirana ndi anzathu akulanzi of course there is green light nena kuti atithandiza kumbali ya malo kuti tipange sunscreen factory. Madonors iso ena tinawo kale amene anavolumisa kuti atimangira sunscreen factory. Nde chachikulu chimene ineyo ndikubwera pa udindo umene ndina promisa anthu nchonera kuti ine ndiye sesana nkhani ya factory tione kuti iterepe na pake pabwino. Ndipo ndi chikhulupiriro kuti malo watanguti atipasa ife zimene zitipanga. Nde chinanso chimene manena nchonena kuti timafunisisa kunena kuti madonors ambiri amene anakhala chete kukhala abwere atipange support. Chifukwa advocacy it's expensive. Kuti tipange advocacy yooneka pa ground it requires ndalama komanso technical assistance. Timafuna kunena kuti madonors abwere poyera
atipange support with the technical capacity and also my resources oyenera tili ndi anthu ambiri amene akhoza kugwira ntchito pa ground kuapa mukwatu mukayiona organization yathu it's totally capable. We have the full leadership people bwino and kuti pasa project kuti tipange implement we do that. Nkhani yayikulu imene imavuta kwambiri madonors ambiri akhala chete sakubwera poyera nde timafunisisa unena kuti makantha imene tikubwera achisankhoyi anthu abwere poyera pale anzathu a EU European Union Amnesty International madonors ena ambiri Norwegian embassy chenchani takati kufikira maembassy emene madonors ena kuti chonde tabwera ndiye tigwire ntchito limodzi kunena kuti nkhani za albinism siviteso pasogolo. Nde ndichikhulupirira kuti titalandira assistance imeneyo nkhani technical kuti panga training kuti pasama resources komanso kuti panga training bwino kunena kuti ma programs athu ati apange implement ndikukhazikisa monitoring and evaluation ya mphamvu kuti so ma programs yoti kamapanga ndikuti tizitha kuapanga so monitor mwa mphamvu and I'm quite sure nena kuti we can be back on track. Atamena anathawa amakupangani support wanu ngati chinake chinachitika mwina munajia ndalama anthu inu kumeneko munasokoneza ma accounts pena pange ndanaona kuti zikhala bwanji so I don't think so. I don't think so. Muone kunena kuti ma programs ambiri akamayankhulidwa ndi ainua jaja lubino amakani mphamvu and that's why you find kuti ma programs iwa panopa mphamvu zake zikuchepa chifanira ndaba mwija khanga takipanga sideline nikona voice sikuoneka. So nkhani ya drama ife we don't have any history yonena kuti but project ina yake sitinapange for kuti tinasokoneza ma resources never. January Friday we were launching a strategic plan. My resources is so ama donors in I mean my resources already now we are able to launch a strategic plan. It's not easy to formulate a strategic plan. Kuipanga launch pesa makonsultant konza we are able to do that. So I don't understand where they are saying you don't have the capacity. Madonna zena kunena yeah you don't have the financial capacity. How will the financial capacity be there if you don't support the organization? It requires donors who I support organization, we uplift. Then we can be talking of the financial capacities are sure. Tikutero mprogramu ya Cruise 5 kujeza ndia Young Muhamba amene ndi mkulu wa bungwe la anthu aulumali wa chalubino. Napo tumayimbaso kwambiri umayimba zakalia kapena zongoimba kuti basi kungo just to pass the hours away kalia pakadali pano ndili ndi album imene ndinapanga independently. Independent album ile ndi nyimbo 11. That's a full album kwambiri. That's a full kale jama tepi ndeli ndikuside end side B. Ilipo. So like unamba lili zimene zinamba bwanji zimene zizi. Of course mu 2011 2012 I was recording nyimbo. Komano sinali mwa serious time first school so imakanga ndipinga kwina. Komano this year pa 1 September ndipamene ndatulusa album imene independent remain namba kuipanga record last year. Nde zilipo nditu nyimbo maka ndupanga focus nkhani za advocacy zomwezi za albinism zomwezi. Ndio mangoimba za albinism kwa kazo governor palizina not necessarily komano album yona ichaunena kuti street advocate. Nde you know advocate is a broad term, right? I can advocate on chilichonse kandi mayufi mene tukhalira mu society ndikoza kulowa mbali na iliyonse kandi kazafuna kulowa za environment. Komano this particular album my tracks ambiri they are focusing on nkhani za anthu achalubino. Ndithudi. What's the main message imene ubweretsera Malawi kudzera mu nyimbo zimenezi? Kwambiri I'm promoting an inclusive society for persons with albinism. Nkhani zimene makamba za discrimination komanso technical assistance in my technicalities my issues anthu achalubino zonsezi zikugwera ku nkhani yonena kuti we should promote an inclusion of persons with albinism in the society. Nde komanso kwambiri
I'm showcasing the talent that is there. Okay. Because mukaona nyimbo zambiri, there is talent in it. There is talent. Nde nimafuna so kupereka uthenga kwa anthu ena mauluma yosiyana-siyana usati anthu aja alubino kakunena kuti ngata kuona talent iliyonse abwerepo anthu ena amazibisa ta ine koma ineyo makuti ndine antazikandiseka ndi ulumali wangawo ife tikupanga zimenezo sindingakweleva stage antazikaseka kuti auja ali ndi dzanja lotere ali ndi mwendo lotere ali ndi ulumali wakuti ndiye amene chabwanja amayime bwanja amene monga ngati ife kuapa mukwati we were mostly inspired ndi Jeffrey. There was Jeffrey Zigoma. Yes. Yellow man aka yellow yeah stage yonena kuti tiri ana anthu amatichula kuti yellow man chifanya yeucha Zigoma amene uje ndamene anali ambassador wakulu. Yes. Chifasina ngandamene anabwera poyera kuti ine ndiyimba mukunama nditudi mukoza limbirako nyimbo zimene zeli mprogram muno. Did you have any song remember that? I think ndikulawiseni mozi chifukwa album ndimayigulisa ndithu. Ndimagulisa. Ndifahamu ayiti kuti tikhoza kuionera ya ulere ndimene. Ndingokulawisani mozi ndicholinga choti anthu aone. Koma if they need to support. Chifukwa nyimbozi I did it independently. Koma chifukwa choti music imafuna so many resources. Okay. I was thinking iso unena kuti nditati ndapeza backing up ngati management deal or something like a record yoti ndipange support record label. I've been reaching to several other people. Unfortunately it has been a challenge. Koma so album iso ndimaona ngati advocacy society yathu si kuira ndira mmene ndimaonera kuti anthu akuyenera ndimayembekezo kuti ayilandire bwino ayipange support. Nde ndikupasani nyimbo imozi komabe ndimafuna so kunena kuti anthu amene akuchilandira chimenechi ndi manja awiri kuti this is one of the advocacy tools because mayufe ambiri akuonda nyimbo za hip hop. Let's spread the message in those songs. Okay, sure. Young, we're winding up our chat, but before you give us your song and before we complete the wind up, I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can answer yes or no. Okay. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? My full name is Young MUHAMBA. Yes? Yeah, of course, I have a rap name. What's your rap name? Young C Mo. Cha? Young C Mo. What's that? MUHAMBA. Young C MUHAMBA. Young C Mo. Okay. Pa Facebook, Young C Mo MUHAMBA. Okay. Komano zina langa name ndi Young MUHAMBA. Okay. Koma if I go into rap, I have a brand name. Okay. Young C Mo. C Mo yo see yemweyu ndibika more. I'm just meaning unena kuti people will see more of the things that are coming. What is your full name now? My full name? Yes. Young MUHAMBA. Yes. Yeah. Love ID remember. Yeah. Come on, lava stage. Young Simo. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you ever cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? No. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes, but Galegale. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? In the past. Young, before you go, I've got something. Just stay right there. Also, this is from Bear. Okay. Hate for all, hunger for none. Okay. Inclusive. Decab. See your success. Pindu mpweje. Nakubwetera kachiko makameneka kapa mwamba kwambiri komaso muliso masula anthu aone. Okay. Adziwe kuti Young MUHAMBA. Nice. Wahanda. Yeah, this is nice. Yes. This is a drinking bottle. This is a drinking bottle. Hate for all, hunger for none. Nice. From Bear. Thank you very much. Nathokoza kwambiri chikwama ichiso ikamenemu chikwama chawo imeneji. Koma zimene zizi ndikutha kuona kuti kunyumba kwakandilana. Kukavuta.
Ofunika mabotolo ena so ndi wachezere chikoma yeso chipewa so chilo so mmene musi. Okay. Chipewa ndo kwa. Azimezana akakangona. Akazoti ndinaona botolo chali kuti. Ndikumaliza kucheza kwa watu ndimene watu wale program ya Cruise 5 Young Muhamba amene ndi president wa association ya anthu amene ali ndi ulumali wa chalbino. Tukozambiri fa cha nthawi yako. Pano tufuna tikoze bwalo tsopano kuti atipase nyimbo yake muraka kaya chani. Imene ikhala ankadziwa ndani. Ikuti chani nyimbo imene? Nyimbo imene iyi tikuona kumene tachokera monga anthu ayo albino. Yes. Nkhaza zimene takumana nazo Yeah. kusalidwa. Anthu ena timasalidwa ndi anthu achibale. Okay, ndikukamba not me yes. as a person, okay. I'm talking on behalf of my issues many antu. Okay. So we are celebrating where we are coming from, and we are looking at Sogolo. Let's forge ahead to empower ourselves and amplify our voice as persons with ability. Tikamabwera kuseri ko tikufuna kuti muone Young Muhamba akuimba nyimbo ya ankadziwa ndani. Nyimbo imene ndi yake anapeka anailemba akuipangaso perform yekha koyamba kuionera pa TV. Ino ndi Cruise 5. Young Simo, it's time for ad focus, man. Yeah. Ankadziwa ndani. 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 Yeah, ankadziwa ndani. Kizakala nkani kuti tifike pano mani kunalima plani kunenedwa za chipongwe ndiya chibale omwe tachokera komwe kunali kuchula maina tamangisidwa kumene koma lero sanganene. Discrimination is real with the potential to kill. This is so inhuman. This is so sadistic. Persons with albinism need equal opportunity. The treatment is absurdity. We need to work in unity. We deserve better lives in our own community. Ankadziwa ndani. Ankadziwa ndani. Ankadziwa ndani. Yeah, we have to work as a team. We need to work as a scheme, striving to see a community of persons with albinism enjoying their human rights. The future looks bright. We came from the distance. We have a lot of achievers. Educate and motivate them and give them opportunities. And our laws need to give more deterrence. More stereotypes is not a mere concurrence. The court case has been looking for ages. We've been held in the cages. It's our time to celebrate. With our own minds we can decide our fate. Ankadziwa ndani. Ankadziwa ndani. Ankadziwa ndani. Ankadziwa ndani. Musa komerere, Musa ponderere, impeding our progress komatika fika kobe. Lelo tilipano komatango yamba. Next thing we on the top muguyesa tinga kamba. Ankadziwa ndani.